warahmatullahi wabarakatuh. Ini kan kita kedatangan motor Supra 125. Kerusakannya aneh nih guys. Kedengarannya kerusakannya itu ada suara di bagian pas dimasukin gigi, ada suaranya. Nah, kita bongkar nih guys ya. Ini bahaya guys, olinya ini. Ini korban oli palsu ini guys. Olinya kayak gini guys. Kita buka olinya dulu guys. Ini kerusakan ini simpel aja ya. Ini kita setel topping ini guys. Di belakang bunyinya kan agak keras ini. Guys, kita nggak ada lagi suaranya guys ya. Itulah guys penyakitnya guys. Cuman kita setel baut bagian sininya hilang suaranya guys. Kendala olinya guys ini guys. Olinya udah tinggal segini lagi. Sekian guys ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.